blanc comme une mariée secrète et pâle, que chacun croira vierge. Elle s'avancera lourde et seule, l'encens dans ses cheveux, le voile sous ses pas. Ton front, lecteur aux yeux de mer vive, et la lueur pâle des matins d'épousailles. Elle attend ta démarche au seuil des églises. Elle espère ton âme pleine de nus dorés. Sa vie chancelle, le mystère tournoie, tu vas le clouer. Attache de beauté sa beauté qui se trouve. Car tu peux voir, je le jure, et comprendre. Sois humble et doux, et sentir le souffle qu'un poète martyr écrasa sous les cierges. Va, ces noces sont un songe. Oh, ne souille de pas qu'au pays de tes neiges, le blanc tapis tombé des signes de l'hiver. Dis-moi que tout n'est pas fini de mon enfance. Je n'ai pas épuisé les jeux, ceux où l'on rampe, ceux où l'eau coule dans la poussière, que je rirai de nouveau dans un tablier blanc. Dis-moi que mon âme sera tendre et que de belles mains inconnues doucement la couvriront de fleurs, qu'on cherchera encore mon âme dans mes yeux levés vers le ciel. Qui sera là tout près de moi? Quelle voix tranquille assurera la musique en mon cœur? Cheval de ronce. Sous sa robe blanche, ma compagne est nue. Jambes de soleil, corsage de lait, sans visiter d'eau. Il reste une source où le ciel est tiède et où l'aube reste sous le grand midi. Il reste un peu d'ombre, un dernier cyprès sur le feu de route, un pétale de neige sur tout ce fer rouge. Ma compagne est nue, sous sa robe blanche. Chemine, chemine, cheval de nuit. Pour quatre lèvres, une soif unie. Chemine. Carrière de braise rouge près d'une eau non doublée de thym, où toute pudeur expire au vent venu de si loin. Sous août bruissant, la fièvre est fraîche, et la brûlure encore glacée des lèvres fanées de soif, du corps torride de sang. Voici la baie de tes jambes. Avançait-il foudroyé ou peut-être un peu de neige? Dans ma tête sans penser. Je vous
vous ai vu pour la première fois ici, dans des neiges. Mon cœur fut visité d'hiver, de printemps et d'automne. Tous les visages qui se lèvent à présent ne sont que la caricature de ce visage. Même les plus beaux, même les plus frais, les plus naïfs, les plus purs. Où est-il ce visage qui m'a dévasté le monde? Ce visage où je ne distinguais ni les yeux, ni les lèvres, ni le front avec mon sang poison bien-aimé. Islay, il n'y avait que la chair. Il n'y avait que le monde et je les ai chantés. Islay, laissons cela, les mots sont mûrs. Je n'ai pas dit, Islay est ma plus aimée. Je n'ai pas dit, dans mon cœur, il y a Islay, puis tel autre, et tel autre ensuite. Je n'ai pas dit, j'aimerais Islay, et après celle qui viendra. Tout fut en éclats. Tout pâlit. Il n'y eut plus que Islay. Il n'y dit plus que cet amour. Islay, ma porte est de cendre grise, et ma demeure est froide comme la mer, et mon cœur est noir de la couleur du jour. Mais ne prenez pas peur, Islay, et ne préférez pas la pluie à ma maison. Je viendrai vous ouvrir et je vous donnerai mon indigence entière. Et nous serons enfin, Islay, comme on se rêve. Les mots seront bien morts, et Dieu pourra frapper longtemps ainsi que le bonheur, que notre espoir n'entend jamais. Ce sera la vie, Islay, quand vous viendrez. Il y aura la lumière, il y aura le cristal et le silence. Et le silence aussi. Venez, Islay, qui êtes au monde, je vous connais. Mon amour a glissé de vos yeux. Je n'ai plus su m'éprendre de toutes ces morpeintes. Venez, Islay, dans ma maison. Le feu se recueille dans l'âtre. Sa tête de cheveux roux, pauvre enfant qui s'éveille, se dressera vers la caresse de vos mains. Mon ombre était triste dans le fond du foyer, comme celle du marin dont l'amour ni la mer n'ont plus. Pourront tordre leurs cheveux, celles de la terre, et gémir, et fermer les yeux, et regretter des jours et désirer des nuits. Elles pourront peser leur amour, tisser leur sang, dévorer leur vie. Qu'importe, Islay, si vous êtes au monde, si vous effacez l'absence, si vous touchez mon seuil. Venez, Islay, dans ma maison, goûter mon cœur. Il s'est usé peut-être pour le sang et la nuit. Il est à vous pourtant depuis le premier jour, où la suie du tunnel s'est éclaircie d'un rêve. Faudrait que la mort nous devienne ensemble.
que seule ta chair fait un corps de mon corps. Je veux dire que toi seul penses la blessure de vie. Je pense que cela est amer et dur. Je pense qu'il reste dorénavant surtout à mourir. Je pense que l'obscur est difficile à supporter après la lumière. Je pense que l'obscur n'a pas de fin. Je pense qu'il est long de vivre, quand vivre n'est plus que mourir. Je pense que le désespoir est une éponge amère qui s'empare de tout le sang quand le cœur est détruit. Je pense que vous allez me renvoyer à la vie qui est immense et à ce reste des femmes qui ont des millions de visages. Je pense qu'il n'y a qu'un visage pour mes yeux. Je pense qu'il n'y a pas de remède. Je pense qu'il n'y a qu'à poser la clé et laisser les démons et les larmes continuer le récit, immaculer la page. Je pense que se tenir la tête longtemps sous l'eau finit par étourdir. Il y a de la douceur à remplacer son cerveau par de l'amour. Je pense que tout mon espoir, que tout mon bonheur est de devenir enfin aveugle, sourd et insensible. Je pense que tout est fini. Aussi dans la grappe du Bouddha, puisque passe son odeur et sa grâce aussi vite qu'au ciel l'éclair du ramier. Un destin lugubre. Mais sache aimer qui tu aimes. Et si l'envie lui vient de lila ou d'iris, acquiers-les-lui, même au prix de tes boyaux. Me voici près de toi. Allons-nous devenir des corps du troupeau, chercher un lit et être nus roulant l'un dans l'autre? Je meurs déjà de ton visage et de tes mains. Souvent
souvenir de tes épaules fait exploser mon sang loin de ma peau. Laisse-moi d'abord serrer tes jambes contre mes tempes afin d'apprivoiser les louves enragées du début des caresses. Te dévêtir. Aller vers encore plus de lumière et de brûlure, alors que tu m'aveugles déjà, et que tout de moi se calcine. Et pourtant il faut bien, après son chevaucher, que les nues de ma foudre descendent vers la terre. Il faut bien que je tombe adorer tes genoux, et toucher la tiédeur scandaleuse de ce nid de soleil. Écrivez sur mon amour des poèmes déjà trop grands pour mon cœur. Il faut que je vous aime, mes accessibles, pour tout le feu gardé loin de mes lèvres et de mes yeux. Jamais assez je ne pourrai me brûler de vous, flamme invisible d'un son trop aimé, d'elle, la seule part que je puisse manger. Pétri de tes nez un pain de douleur et d'extase. Que ce soit toi cette fois qu'il faille que je traque ainsi qu'une bête mon âme. Que ton ombre déjà soit sur le drap ainsi qu'une tache de sang noir. Mon cristal, ma fuite. Longtemps l'un devant l'autre comme avant. Je pourrais te dire à quel point tu es belle sans que change ma voix. Je pourrais brûler de toi sans te brûler. Je crois que je pourrais chanter encore plus longtemps en inventant des mots sans découvrir le chemin de te prendre. Les gestes capitaux sont en moi déjà, comme des grains de soleil dans une motte. Ne me dis pas que tu n'es de la vigne qu'une grappe et qu'une autre aussi bien m'ôtera la soif. Certes, j'ai faim et soif, mais seulement de toi. Je suis une sorte de toi creusée par ton absence où il faut que tu viennes. Ainsi, enfin, je serai, tu seras, nous serons. Deux, je ne sais, seront comme la foudre. Thank you.
saurai-je un jour pourquoi c'est en tellement de mots que je n'ai rien dit. Quand je serai mort, je ne penserai plus à moi. Silence et absence. Un nom sur une marguerite d'os que je ne serai plus là pour lever. Je t'aime un peu, beaucoup, passionnément. Brisez vos douces mains à soulever la dalle. Soulevez la dalle car je suis là. Je n'ai plus en guise de lèvres et d'yeux qu'un peu de la terre où jaillit le blé. Le blé est mon regard. Le blé est mon baiser. Je suis moins que le coquelicot. Je suis moins que le duvet du rossignol qui fut le blé. Été, ma grande saison. Amour, ma grande journée. Et vous, le seul rêve qui ait pu m'aider. Je m'endors et je meurs. Je serai mort, vous ne penserez plus à moi. Avec moi mourra ma musique. Et si des lèvres vives la chantent encore, ce seront elles que vous aimerez.